بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. ذكرنا أيها الإخوة والأخوات في اللقاءين الماضيين إن أعظم دليل على الإيمان هو الفطرة. الله عز وجل فطر الناس على الإيمان بحيث لا يستطيع العاقل أن ينفك عن الإيمان. وذكرنا هذا ذكرنا إن الفطرة تظهر في الطفل، وإن عنده استعداد عقلي وأخلاقي لقبول الإيمان، وذكرنا هذا. ذكرنا أيضا أن الفطرة أمس تظهر في عدم تقبل لوازم الإلحاد، عدم تقبل النتائج التي تترتب على إنكار وجود الله عز وجل. واليوم نقول إن الفطرة فيه آيات في خلق الله فينا تدل على الله عز وجل. الله عز وجل يقول: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. أهو خلقنا وخلق الكائنات الحية عموما فيها علامة تدل على الله. بعضهم بيقول يعني إيه التوقيع، بس كلام القرآن إن دي علامة تدل على الله، بحيث إنك لا تستطيع أن تنكر أن هناك خالقا. إيه مثال على التوقيع هذا إن صح التعبير، أو الآية الإلهية الموجودة في الخلق التي تدل على الله عز وجل؟ نذكرها من خلال ما الثورة العظيمة التي حصلت في العلم التجريبي. في حاجة كما تعلمون اسمها الحمض النووي، DNA. DNA عبارة عن معلومات، يعني أنت خلقك في الخلية الحية ترجع في النهاية إلى معلومات. المعلومة دي تستوجب أن يكون وراءها من أعطى المعلومة، وإلا كيف تؤمن إن المعلومة جاءت كده صدفة وجاءت من عدم؟ فعملية الخلق الآن وفهم الخلق الآن أصبح شيء معقد جدا. كيف تنكر أنه ليس هناك خالق وراء الإنسان وهذا الخلق يقوم على معلومة؟ طيب المعلومة ديت شكلها إيه أو مقدارها قد إيش؟ تخيل 350 هارد درايف يسع الواحد منها 2 تيرابايت. تيرابايت يعني 1 تريليون بايت. ثم تم تخزين هذا الكم الهائل من المعلومات في وسيط تخزين، أو زي ما بيقولوا storage medium، في حجم الدبوس. ألا يدل ذلك على غاية التعقيد والدقة والعبقرية؟ تحط كل هذا الكم الكبير من المعلومات في شيء مثل حجم الدبوس. دلوقتي بقى الجرام الواحد من DNA يمكن أن يخزن 700 تيرابايت. يعني كل هذا احنا بنتكلم على DNA، يعني معلومات هائلة هي اللي بتقول لنا صفاتك وشكلك ونوعك وملامحك وكل حاجة فيك هيبقى شكلها ايه. فالخلق هذا قائم على معلومة، حتى ان الرجل القائم على مشروع الجينوم البشري في أمريكا اسمه فرانسيس كولينز بيقول: The human genome is 3 billion letters long. 3 billion letters long. Just to read it aloud day and night would take 31 years. ده مش شيخ. واحد بيقول لك انت عاوز 31 سنة ليل ونهار عشان تخلص قراءة المعلومات بتاعة الجينوم البشري. فاحنا بنتكلم على شيء في غاية التعقيد. فالسؤال دلوقتي، إذا كان خلق الإنسان في النهاية يرجع إلى معلومة، فمن أين أتت هذه المعلومة؟ يعني خلينا نبسط الموضوع. لو جاءك رسالة
لأن احنا بنقول ده الآية التي تدل على أن هناك خالقا وراء خلق الإنسان. لو جات لك رسالة على التليفون بتاعك مكتوب فيها مثلا BBA، ممكن تقول يعني مش فاهم شيء. طيب لو الرسالة دي أصبحت the in going، برضو كلام وإن كان مش مفهوم بس كلام في حد بعته. طب لو الرسالة دي بتقول مثلا he's eating now، دلوقتي الموضوع أصبح أكثر تعقيدا، وأكيد حد بعت هذه الرسالة لأنه بيقول he's eating now، جملة تامة لها معنى. طب لو واحد بعت رسالة وقال let's eat dad، طبعا الرسالة أكثر تعقيدا. ليه؟ لأن معناها هيا نأكل يا أبي، صح؟ لو حذفت الكومة دي هتبقى مصيبة. لو حذفت الكومة يبقى هيا نأكل الوالد. فدي رسالة مش بس تفيد معنى، لا ده مصاغة بطريقة تدل على أن هناك حكمة وقصدية وراء كل كلمة وحرف ورمز. طب لو جات لك رسالة بتقول لك اعمل كذا وانت نفذت هذا، مش ده أرقى أنواع المعلومات؟ فكذلك ولله المثل الأعلى، يعني حكاية الDNA والحمض النووي، في معلومة الخطأ الواحد فيها ممكن يكون مدمر، أو الاختلاف الواحد، خلينا نقول الاختلاف الواحد فيها يكون مدمر ويؤدي إلى نتائج عظيمة جدا، مش حكاية let's eat dad ولا مام. فهنا مسألة المعلومات في غاية التعقيد وفي غاية الدقة، وتستوجب أن يكون هناك من وضع هذه المعلومة. ففي البداية كانت المعلومة دي تعقيد الخلق والتوقيع الإلهي أو الآية الإلهية اللي موجودة في الإنسان تدل على الله عز وجل. والعظيم جدا الكلام ده، احنا بنقول العلم بيقول هذا، العظيم جدا إنك تجد في أسماء الله الحسنى 3 أسامي بتدل على هذه الخطوات. الله عز وجل من أسمائه إنه الخالق، البارئ، المصور. الخالق، البارئ، المصور. الإمام الغزالي بيقول بعض الناس تظن أن هذه أسماء مترادفة، وليس كذلك، بل كل ما يخرج من العدم إلى الوجود فإنه يفتقر إلى تقدير أولا، ثم إيجاد وفق التقدير، ثم تصوير بعد الإيجاد. يعني عشان الخلق ده يتم لازم تقدير، لازم معلومة الأول شكله هيكون إيش، وبعدين يخرج إلى الوجود، وبعدين يحسن ويجمل. زي المهندس اللي بيبني بيت أو عمارة، بيبقى عنده الأول تصور ورسم وخريطة، وبعدين يخرجه إلى النور وفقا لهذه المعلومات التي رسمها مسبقا، وبعدين يأتي واحد يدهن ويزوق ويعمل. فهو بيقول الله عز وجل الخالق، لأن الخلق معناه التقدير. صحيح الخلق معناه الخلق بصفة عامة، لكن لما نقول خالق بارئ مصور لا، يبقى وكل كلمة لها معنى خاص، يبقى الخالق هنا المعنى الخاص بتاعه إيش؟ التقدير. وبعدين البارئ هو الذي أخرج هذا المخلوق إلى الوجود وفقا للتقدير الأول، والمصور هو الذي أعطاه الصورة النهائية له. فإحنا بنتكلم على طريقة قرآنية غاية في الروعة وغاية في الأداء. فهذا هو الأمر الثالث الذي أحببت أن أنبه إليه في مسألة فطرية الإيمان. نسأل الله تعالى أن يزيدنا إيمانا، اللهم آمين، وجزاكم الله خيرا أجمعين. نلتزم بالهدوء يا شباب حتى ننتهي من الترجمة. We're still talking about the idea that faith is naturally implanted in us as humans. And we mentioned 2 days ago that this idea of fitra, the naturally implanted faith, or the fact that we're hardwired to believe, this can be evidenced
uh, as we see little children having the logical and moral foundations to accept faith in general. And we illustrated that with an example 2 days ago. And yesterday we talked about this fitrah appearing in the idea that we cannot logically and morally embrace the consequences of denying Allah Azza wa Jal. And today we'll talk about something else that Allah subhanahu wa ta'ala referred to in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala said, سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقِّ. We will show them our signs in the universe and within themselves until they know that it is the truth. So what is the sign that point to Allah subhanahu wa ta'ala? What is the sign in you that literally point to Allah Azza wa Jal? As even some say the God's signature. The Quran calls it God's sign. What is God's sign in me and you that points to Him Azza wa Jal, so that we cannot deny faith because we're hardwired to believe. It's naturally implanted in us. And here we will borrow something from science. And by the way, science does not prove or disprove Allah. Science gives you some data. This data has to be analyzed and examined and explained. And that is called philosophy. So belief in Allah is a philosophical question. It's not a scientific question. But anyway, when it comes to science, science now tells us a lot about the DNA. The DNA is information that is responsible for how you would be, how you look, what is your gender, everything about you basically. So in the beginning, there was the information. So this makes the idea of creation more complex and more sophisticated, that you say it's because of chance. No, you're created based on information. This information is responsible for who you would be. And before we continue that discussion, imagine that you have 350 hard drives, that each one of them can accommodate 2 terabytes. And then it was all stored in something as little as a needle tip. Wouldn't that indicate that the one who made this is really intelligent and genius? Now, 1 gram of the DNA can be stored in 700 terabytes. Terabyte is 1 trillion byte. This is the kind of information you have in you. And Francis Collins, who's the director of the Human Genome, said the human genome is 3 billion letters long. Just to read it aloud day and night would take 31 years. And in order to recognize how this information is a signature, is a sign that points to Allah subhanahu wa ta'ala, as I said in Arabic, imagine you received the following messages. The first message says B, A, B. You could say, I know that these are letters, but it doesn't make sense to me. What if the message was the in going? Now it starts to make sense, even though there is no complete idea or meaning. What if the sentence was, he's eating now? Now it makes more sense. You understand a clear idea from this message. What if the message was, let's eat, comma, dad? That is more complicated. Because, as I said, if you deleted the comma, it will lead to a disaster. You will be eating dad, not eating with dad. So that little comma means that that small message with these kind of sophisticated signs
indicates that there must be someone behind this message, because it is so complicated and so sophisticated that any small error could lead to a disaster. What if this message is actually a request, requesting an action, and this action is being carried out? Then this message must be 100% an indication that there must be someone behind it to send it, right? This is exactly the same thing when it comes to the DNA. So how could we deny that there is someone behind this message? What is interesting is that we have three attributes of Allah subhanahu wa ta'ala that relates to the idea of creation. We do not have one word in the Quran that means Allah is the creator. We have three words that means Allah is the creator. And that is Al-Khaliq, Al-Bari', Al-Musawwir. These three words refer to Allah as the creator. But they are not synonyms. Each one has a distinct meaning. Al-Khaliq refers to the idea of basically planning. So Allah subhanahu wa ta'ala plans the creation. That is the first step in creation. And second, when Allah brings this creation into being, that is Al-Bari'. And when He gives it its shape and form, that is Al-Musawwir. And again, so the idea of denying Allah requires more faith. To deny Allah requires more faith, because you want to believe that something came out of nothing. Life came from non-life. Information came from no information. You need more faith to embrace that. It's easier and more logical to believe that there is a giver of life, a giver of information, and a giver and a creator in general. That is more logical and more consistent. It doesn't require that much faith as it does with atheism. So when it comes to denying Allah, basically we do not have enough faith to deny Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan ajma'in.